Tikulandireni ku programu ina ya sabata ino ya kulinji pano pa Times Radio. Dzina langa ndi Elvis Owahowa. Tikatere timakhautira bwera pano. Tikatere timakhautira pano kambirana nkhani zokhudza dziko lino. Lero nkhani yake ndi ya chimanga. Tikumva kuti chimanga chatsika mtengo. Chikugulitsidwa ndithu mitengo pafupi ma 42,000. Komano ife programu iyi tikumvetsedwa nato nkhani athu kuti ayi sizili choncho. Madera ambiri mitengo ya chimanga ikanalibe yomwe ija tingoti yokwera mwachidule. Ndiye tufatika mbiyani nkhani zimenezo kuti chimanga chimene kuti chatsikachi chikupezeka kuti kwenikweni. Ndeti ndi alendo athu osiyanasiyana, ena mstudio muno, ena pa line ipa. Tikhale ndi Wanda Msesi amene atithandizire kuunika nkhani imeneyi mstudio muno. Tiliso ndo imira boma kapete olankhulira boma pa nkhani zosiyanasiyana amene ndi Shadrack na Malomba alinso pa line ipa. Timapeza kukhala ndi amanesi nkhalo chokera ku Farmers Union of Malawi, koma iwowa ndithu sanakwanitse kukhala nafe pa zifukwa zina. Tikhalenso ndi mkulu wa Kama amene wandithu ndi John Kapito. Ndiye Wanda tiyambe kulandira potuli pafupi kale kulandira alendo athu amene pa line. Wanda wadzuka bwanji choyamba tikulandira kugamya kulinji? Ndazuka Elvis kaya USO wadzuka bwanji? Ya ine ndili bwino. Zimata. Pa line ipa pali Shadrack na Malomba komanso John Kapito akama. Ana Malomba mawu abwino tiyesa kwacha tikulandireni ku program ya kulinji mawu. Ifeyo titizipo kwambiri lero ndi Ash Wednesday, lero ndi nathamangira kukapemphera tito. Iya ezofunikira. Tiliso ndi mtsogoleri wa bungwe la Kama abambo John Kapito. Akapito mawu abwino tikulandireni ku program ya kulinji. Azoma kwambiri wawa. Zikomo. Nde tiyambe ndithu ndi Wanda mwina ungotipatsira ka brief introduction pang'ono kunena kuti nkhani yangona apa ena akuti yayi chimangachi chatsika mtengo. Tingoti kubomako yayi panopo chimanga chidzigwira pa 42,000. Inu ndatolankhana anu mwachita kafukufuku mukuti yayi chimangachi chikanalibe chokwera maboma ambiri. So chimanga chimene akuti chatsika chinchiti nkhani ili pati kwenikweni wanthu tiyambire pamene. Mwina tisakazikike kwambiri pa mtengo wa 42,000. I think the truth of the matter is kuti chimanga chidakwera chimapanga hover around 85,000 malo ena mwina 90 ina mafika mpaka 100,000 pa bag la 50 kg. Nde pada sintha boma limene labwera apa padapezeka kuti chimanga china chidamba kusika. Tinoti mtengo wa chimanga udamba kusika. Zimenezo even anzathu owerengera za chuma amanena kuti mukoza kuona kuti food inflation yatsika. Chifukwa choti chimanga chamba kutsika mtengo kwambiri. Nde takhati kufuna kufufuza kuti mtengo weni umene kugulisidwa chimanga ndi otani. Kwakhala kumamveka malipoti ena kuti chimangacho chifuna chisike mpaka naina kuti iye achifika mpaka na pa 38,000 pakha mitengo yosiyanasiyana. Koma anthu ena amaona ngati kuti chimanga sichingatheke kutsika kudusa pa 50,000 kwacha. And ambiri amene amakhala kuyamba nkhani zimene zina ndi alimi komanso anthu kugulisa chimanga nati cost of production imene malowa kuti munthu achite produce thumba la 50 kg ndipo vuta mwina chathu cha lokochi chopangidwa mdziko muno kuti chisike kupyola pa 50,000 kwacha. So anthu ena akhala mafusa kuti chimanga chimene chingasike kudusa pa mtengo wa 50,000 chikhala chathu chimene tuchita produce locally kapena chikhala chimanga chimene boma lochita import kuphatikizapo mwina kuziko la Zambia. Komanso mtengo umene tikhale tikugula okhazikika umene tikhoza kumanena kuti kuposa theka la maboma mdziko munomo magulisa mtengo umene ukhala wotani. Nde zimene manena zija kuti tinafusa tulankhani athu kuti azungulire mdziko la Malawi kuti ati nde nditha kungonena mwamsanga mitengo imene ikugulisidwira. Nde tulankhani wathu wakuzomba anapita misika iwiri. Atapita ndithu msika wa kusongani anapeza kuti kumeneko chikugulisidwa pa 60,000 pa thumba la
50 kg komano kwa mponda bwino akuti kumene kuchukulisidwa pa 72000 ndakuti kumene kuchikutulirako chifukwa chokuti ana aku school yawo kachenjede amagula kumene koko ndi chifukwa chake ku ponda bwino market 72000 pamene kusungani market chili pa 60000 kubalaka mtolankhana kubalaka wapeza kuti chimanga kumene koko chikugulisidwa 58000 nkhotakota pa boma 45000 kwacha nchewu boma 55000 kampepuza 46000 pamene patsangano ndi 44000 so mutakuona kuti munchewu momwemo pa boma 55 kufika pa kampepuza chofika 46 patsangano 44 kumzimba it's ranging between 45000 per bag to 50000 tcholo ndi 55000 to 60000 nsanje boma chikuyenda pakati pa 65000 ndi 70000 machinga 50000 liwonde 55000 to 60000 ntaja amene ponde kuti ndi pa nselema chili akuti pa banira komanso nselema 49000 to 55000 mangochi chimanga it's about 55000 kwacha kasungu chili pa 50000 kwacha nchisi pakati pa 45000 ndi 40 dowa chili pakati pa 45000 and 55000 karonga market chili pa 50000 neno chili pakati pa 75000 ndi 78000 kumene yokhanga lichakwera kwambiri tikafanizira maboma ena onsewa kunenoko chikugulisidwa pakati pa 75000 ndi 78 salima 54 komanso ena 55000 chitipa chili pakati pa 50 ndi 60000 ndipo kulilongwe chikugulisidwa pafupifupi 60000 mmene mundimene atolankhani athu adazungulira kuyamba lolemba kufikira lero mawawu kuti aone kuti mitengo ya chimanga yokhala bwanji. Elvis chabwino wanda zikumkwambiri tv kuchokera kaye kwa mtsogoleri wa bungwe la kama John Kapito akapito nkhani ndi imene ili mbwalo nkhani ili pano yokhudza chimanga nati ambire ponena kuti kodi chimanga chikumalayi kuno chimaoneka kuti ni mbewu imene imakangati imavutavuta kukhazikikapo vuto nchani kwambiri vuto ndi chani kwenikweni pa nkhani ya chimanga chimaoneka kuti pera chimakangati yaina amati achisakhale cha malonda ena chimangacho ncha malonda staple food nkhani ya chimanga is it a political crop kapena ndingofunsa motero what is the issue ndi chimanga bwana Kapito? choyambirira mwina tingonena kuti nkhani ya chimanga chaka ndi chaka chimakhala ndi nkhani imeneyi makamaka nthawi ngati inoyi chimanga chimakhala kuti chikuvutirapo kuti chipezeke mwaso chachiwiri chimakhala kuti chimanga chimitengo ndiyokwera kwambiri ndeti kamakamba nkhani ya chimanga kwambiri ndimafuna kuti mmene akambira wanda kurokoza mitengo imene ili mmalo mmene mumu koma chinafe chimene mwina sasana chile kafukufukuyo sanaonjezerepo kafukufukuyo ndikuti koma chimanga chikupezeka mmadera amenewo pa chimanga chimakhala ngati ndiye chinthu chomanga moyo wa munthu amati chakudya ndi moyo ndi chimanga mumapeza kuti chimakhala patsogolo kwambiri anthu kuchikamba kwa cha zimene chimangacho chimapanga kwa munthu chimati chimanga chikasowa mdziko mtengo umene tiukapa panowa umakhalanso osati ndizofunikira kwambiri ayi pacho chimakhala kuti chimanga chikasowa azimayi amakhala kuti akugona kuchitayo azimayi amakhala kuti akuyenda mwina tsiku lonse kuyang'anayang'ana even madeya kuti adye anthu amakhala kuti akuyang'ana zinthu zoti mwina adye nthawi imeneyo zina zekhawo zina zosiyana-siyana zimene zimapangisa kuti kunya kuno ndiziwa kuti kuli mavuto oti achimanga mtengo umangowonjezerapo kupangisa kuti moyo ufeyo kwambiri koma chimene ifeyo ngatakama timene timayang'ana chakuti chakudyacho chimangacho nthawi ngati inoyi kuti chizipezeka kuti anthu ena sakuchiseweza chimanga chicha number 1 chimanga icho chikupezeka nditimena kuti ziliko bwino chachiwiri mitengoyo kuti anthu angafikire mitengo imene ili kunsikayo pakali panopatanena kuti tikayerekeza ndi kumbuyo mitengo mmene inalili kwa zaka zambiri kwambiri nthawi ngati imene iyo nyengo yake ngati imene yapiki ndekuti chimanga mitengo yake ili bwino mmene akuafotokozeramo kuchokera pa mitengo yayikulu kwambiri imene timayembekezera imene timaopa kuti mwina zikhala choncho mwina ma 190 chakuti lero tikumva kuti mitengo iyi kuyenda pakati pa 40 chakuti ndi 50
5 pasika average kamene koko imene chichi ni chinthu choti mwe singanene kuti anthu akwanitsayi kapena anthu akwanitsayi koma ndi mtengo wonena kuti wasikirapo poyerekeza ndi mmene zinthu zikanakhalira kuyerekeza ndi mmene zinthu zilili ziko muno makamaka wandalaka amaso kani ya production zonse zija zimapangisa kunena kuti zipereke chiopsezo kwambiri ku anthu amene ambiri tibadi ya chimanga sikuti ndi malonda akunzikayi chimanga tikaba chiyang'ana Malawi tichiyang'ana ngati chitu chimene ife ngati tovala popanda chimanga palibe chimene ndingapangayi nziko munomo bero la moyo wathu kugwa pa chimanga koma chaka chino sitinamvepo mpaka na panopa kuti ufuku afamwalira pachoti kuli njala anthu akusowa chakudya sitinamvepo kuti masukulu awa anthu akulephera kudya pachoti kapena kumene koko chimanga chasowa uno ni mwezi wa February kumapetonso pakale patopatili pakati zoyenza kunena kuti tasalamwina ndi mezi ikukwana ndapo kuti anthu ambe ukolola zimene zitatizoonekire kumbuyo konseku zimene takhala tikudandaula ifeyo kuti nthawi ngati inoyi papafunikira kuti chimangacho chikhale kusika chimangacho chizipezeka pena paliponse chikamba kupezeka paliponse mamasulira zimene zizi timasuliranazo kuti chimanga ndi basic right pachizungu amatero abati ma-universal right up ndi ufulu wina wotetezedwa mdziko wodina lililonse mzilesane kuti chimanga chakudya so right to food ufulu woti munthu akhale ndi chimanga ndisituchokera ku business yayi so chimanga samachiona ngati chinthu cha business yayi ona kwina kumayikapo kuti cost of production ayi tasokonezi chimanga ziko lililonse liyenera kukhala ndi chimanga chifukwa choti ziko lililonse ndilowumirizidwa kuti zikhala ndi ma staple food ake mpatawi yovuta anthu azikhala nazo pafupi ndengati chimanga chimasowa mziko kubakhala kuchimwira anthu kuchimwira mtundu wa anthu mzikomo ngati mmene zakhala zikupanga kufuyo pakati pano chimanga chikupezeka tikanene kuti access to that human right imene iyoyo ya right to food amene ni ma basic right atatu right to food, right to education and right to health. Chabwino akapito tibwereso kwa inu tingomva kuchokera kwa Anamalomba bungwe la NFRA lugulitsa chimanga around 42,000 lugula chimanga around 42,000 kwacha koma taona kuti maboma ena average price ya mezi meta unketsera ife kuno times ndi 54,000 kwacha akhale kuti mwinamo mitengo yonso ndiyokwelerabe mtengo weniweni wa chimanga Anamalomba ndikuti zikoma kwambiri chifukwa cha funso limeneli komanso nkhani imeneyi ya chimanga ndiyamba ndisanankhe funsolo ndiyambe ndikugwirizana ndi akapito kuti chimanga sichoti anthu nkumapangira business yake ikhalano yomasunga chimangacho kumayembekezera kuti mtengo wake ukwere mongo mwa artificial kungosunga kupanga create scarcity in the market ndicholinga kuti chimanga chija Malawi adzizunzika adzipita kukosa chipeza kena kano nkumakweza kuti Malawi adzizunzika chimanga ndi foundation ya dziko lathu lino munthu akadya amakagwira ntchito munthu akadya amapita kusukulu ndiyeno titalowa mbomamu tinali ndi mavuto amene wawo kuti chimangacho chimaoneka ngati kuti kulibe pamene chimangacho pamapeto pake nazazindikira kuti chimangacho anthu asunga menda nenera muja nkhaidwe woyipa womasunga zinthu ncholinga choti likafika January ikafika January nkumadulisa kumene kuti chimanga chakulibeko nkumadulisa mitengo chaka chathachi chimanga nthawi ngati zino timagula anthu ife timakagula 100,000 pa thumba pano tikunena kuti 50,000 55,000 45,000 ndiye titalowa tinaona kuti tikonze pamenepo boma la profesa asapita mphaya tikonza bwanji titapempha amene amakhala ndi chimangawa bwerani mudzagulitse chimanga pa mtengo wa 52,500 adakana adanena kuti yayi amaganiza zoyembekezera mu January zomwe zija ndiye tanena kuti yayi ife cholinga chathu nkutumikira anthu ndiye dapita ku Zambia ndikagula chimanga chija ndiye chimanga chijo maduka chifikitsa Malawi muno tu mtengo wake chimakwana cha 42,000 nkanthu 42,500 nkanthu chikabwera Malawi muno kuti chalowa Malawi muno
komano nthawi imene mukumbukira tidanena kuti yayi chimanga ngati mwadibakimu tukanga tikamasowasowa tingoyika mtengo wa 65,000 ngati malire. Izo zinali zongopanga ati controlling the price. Ne mukafika pano kuti kodino our NFL akuti akumagula pa 42,000. Komano pa mtengo pa market pali chama 45-50,000. Kodi zimene zimbuziona bwanji. Titero kuti NFRA alingati so ilendemwe alingati inu amene mukufuna chimanga chomwecho. Ndiyeno tisachedwe ndi NFRA kuti popeza ikamtengo wa 42,000 kuti mchifukwa chachani. Wanda inde manga pang'ono ana Malomba. Ndimati ndifuse komano ndikukufusani pepani bwana mumaliza. Ndimalize asinapange ndemanga. Okay, mapanga ndemanga mutasada yake. Tebwino. Ndiye ndikuti mtengo wa NFRA 42,000 ndi mitengo imene mwachiwayo average price tikaongetsa mwina chama 40-50,000. NFRA ndi sikuti mtengo wa 42,000 wa NFRA ndi lamulo kuti nonse ndikugula ndi pa mtengo wa 42,000. Ofuna amene akuti sindikagulisa sinufuna kugulisa kunzimba pa 45,000 ndifuna ndigulise ku NFRA pa 42,000 uya nayenso ali ndi ufulu wake. Akaphatikiza kuti katenga ku NFRA ndigulisa kapena ku Lilongwe kuchitenga chimanga chikachigulise kunzimba pa 45,000 ndiwo nonga ndama zambi ndingogulisa kunzimba ku Lilongwe uwonso ndi ufulu wawe. These are what we call market forces. Kuti kapena kuti boma likukakamiza anthu kuti kaguliseni ku NFRA ayi. Ndiye nditero kunena kuti boma aso limayuza mechanism ngati imeneyo kuti mitengo ija idzitsika. Chifukwa chachani kufuna kuti anthu kumudzi atetezedwe chifukwa anthu a business mutati muona anthu amasunga chimanga so limawo yani awo amakhala madoba ma middlemen amene amakagula chimanga chicha ndikuchisunga kuyembekeza kuti adzapange profit pa moyo wa munthu. Ana Malomba muli sure kuti onse amene akugulisa chimanga salimi palibe alimene amene amazangana kuti ine fertilizer nagula 275 165 akundigula chimanga 42,000 sakundiganizira akuluakulu kuboma akuti muli sure kuti onse amene amagulisa chimanga ndalimi oti akomesho bwana na Malomba because nkhani ndi imene anthu akudandaula kuti ife yoti umaboma sili kutiganizira fertilizer akudula ndeno tiyabe nkhani imeneyo kuti boma sili kuganizira ndani alimi ang'ono amene tukapatsa fertilizer wa ulere iyayi osiwonse amene amandira fertilizer waulere tudzoti fertilizer wa ulere anthu amene amalima okha amene samalandira fertilizer kubomako ang'ono aliponso ena chifukwa tudzoti alimi amene amandira fertilizer mwina ndi 1 million chakuti general wa FISP kuti ndi FISP ana FISP koma pali ena aso amene amalima paokha alima ang'ono salandira fertilizer kuboma ali nkuthekera amakagula ndi fertilizer nkulima kamunda kawa kulena kuti ayi koma bwana simukutiganizira kubomako koditu anthutu chimene tikulakwitsa ndi chakuti mukufuna kuti boma lizikhala ngati madictator kuti mtengo ukhale omwewu musagulise mtengo wina uliwonse. Mwanena apapa mafotokoza kuti kunenwa kupanga 78,000 alipo wakamangidwa kunena kuti popeza mugulisa chimanga chanu pa 78,000 tukumangani 45,000 kuna 78,000 pamene popo honorable mundilole ineso mukamafotokoza funso lizakhala lovuta kuti ndikufuse mundilole kuti ndikufuseni chifukwa zithandiza kuti mukamafotokoza muchitire tukava nkhani imeneyoyo I think ndineso ndi extension ya yomweyo chifukwa ndikuona ngati pena pake tusokoleza chabwino boma limakhazikisa aja timati ma minimum farm gate prices amene amakhanga ndinde kuti ndilamulo pamene popo. Now minimum farm gate prices amanena kuti munthu sungagule kusikira pamene popo ukukusalesa kuti ungapite kumwamba ukafika bwanji koma at least minimum ndimene yoyo. Now boma linakhazikisa a minimum farm gate price ya chimanga kuti ikhala 52,500 mokuti kumpeza munthu akugula mtengo otsikira pamene popo amamangidwa ndithu ndikuyimbidwa mlandu kuti waphwanya lamulo la ma minimum farm gate prices. Now NFRA ni nthambi ya boma likugula pa mtengo osika kuphwanya lamulo limene linakhazikisa like boma likuphwanya lamulo la boma lomweronso. Now ngati NFRA ikuphwanya lamulo limene boma lakhazikisa iwo ndi amene akuyenera kukhala nthambi ya boma kuyamba kupereka chitsanzo chomapanga
chomalemekeza ma minimum farm gate prices. Then tingabwere banji pa group anopa nkumaka chita penalize ma vendor atanena kuti ma vendor enamba kugula chimanga chija kati 20,000. Boma lizakhala bwanji ni mphavu loka mumanga vendor amene pamene likulephera kumanga NFRA pophwanya kugula minimum farm gate price. Tukunena izi chifukwa chofuna tizilemekeza malamulo zolinga zikuzokhaza bwino koma pa ground pa tikuyenera pazikhala order. Then matifuna kuti mukamayankha muchite consider nkhani imeneyoyo. Okay, ziko kwambiri ndanena kale chimangaji malonda aliwonse isamapange. We should not introduce what we call controlled pricing mechanism. Chimanga pene chafika pano tanena kale kuti anthu amapanga hodi, ndi akapanga hodi mitengo ija imakwera artificially. Ndiyeno mutati munene muone bwino mwabwera mbuyo minimum farm gate price anaika maximum farm gate price. Anaika minimum farm gate price anapereka so kwa Malawi kuti maximum farm gate price ndi tapitizani mwana mawa chabwino ndikuyankhe na nduna ngakhale mukwena muziyankha ndinu malamulo ake timanena kuti tikaika minimum munthu saloledwa kugula kusika pamene popo. Anthu amangidwa ndithu pali makese za polisi akhala kumanga mavenda chifukwa chogula mtengo boma limayika kuti sitingagule motsika apa cholinga chokuti amakhala achita then ndikufusa ndikukuyankhanira lanu ndikuwuzani kuti sikukhala maximum timayika minimum. Now ngati tikuyika minimum ndi nthambi ya boma ikugula kuposa pa minimum pajapa, what is government saying? Okay awanda then kuzen zinthu ziwiri. One, mukuti simaika maximum. Nthawi yakugulitsa chimanga ndi nthawi yakugula chimanga ndi zinthu ziwiri zosiyana. Pa nthawi imene takulola anthu akugulitsa tikupanga protect amene alimawo anthu amene akugulitsayo. Ndipo pali nthawi yakuti chimanga chalimidwa anthu achisunga ndi chimanga chikapangidwe chikadyedwe. Ndete naso kwapangaso protect anthu okagulaja. Lezi tikuchitika mdziko muno ndakuti mbuyomu timayika mitengo ya minimum emunena. Koma sitimayika mitengo ya maximum nekuti musagulitse chimangachi kwa anthu kumudzi pa mtengo osapitirirawo. Boma lilabwera kubwera kwake mechanism yopangira zimene zozo ndetu kuuza market forces. Munthu amene akunena kuti akagulitsa ku NFRA asapite ku NFRA palibe kwa chopita ku NFRA. Sira muwalo ndopeza kuti 42,000 nonse ndipita kugujeni munthu akagulitsa kuneno munthu akagulitsa kuti so ndikudabwa kuti ikukhala ngati nkhani kuti ati FRA National Food Reserve Agency gula pa 42,000 isakhale nkhani iwonso aliwogula ali ndalama akufuna agule ndipo mwafunse iwo apayika pa mtengo wa 42,000 agula mataza ngati wapitisa chimanga chake ndani ku NFRA pa 42,000. Let's not make a meal out of NFRA. Nkhani ndi yakuti mitengo iyi is being determined ndi market forces. Ifeyo napanga intervene pobweretsa chimanga chochuluka choko Zambia chifukwa choti alimi kapena alimi kapena ma traders anapanga hodi ndi cholinga chakuti adzagulitse pa mtengo wopitirira 100,000. Chabwino na malomba tibweraso kwa inu tingopita kai kwathu nkhani athu fwa konzeka tufuna TV chokera kwa Blessings Tambala kumachinga Imamu ali kudedza ndi mtolankhani winanso ali pa line patingova kuti chithunzithunzi kuoneka bwanji kumeneko pa ground kuti tipitirize nkhani ibwino lomwe. Tiyambe ndiwe Blessings Tambala ukundiva pa line ipa? Ine ndo kumva ndicho kuna bwino. Chabwino ndi ukuti uli ndi mmodzi wa mavenda ogulitsa chimanga komanso ndiyese kuti nda anthu amene amagula chimanga kumeneko amene akuchisowa chimanga talankhula nawo anthu watimve kuti kodi chithunzithunzi kumachinga chikuoneka bwanji? Chabwino izona dili ndi mmodzi wa mavenda amene amagulitsa chimanga kuno kumachinga makamaka pa town ya Liwonde komanso ena ogula pano tikhetu kucheza nawo mwina choyamba liyambeka yende avenda awa siyambira tikudziwe ine ndadi bwase. Chabwino ndi mmodzi mwa anthu amene amagulitsa chimanga kuno mtengo ya chimanga mlekasa chithunzithunzi kuti mukugulitsa motani? Chimanga kuno chili pa 60,000 mbakati patina kufika pa 50,000 ndechakweranso kufika pa 60,000 nkhani ndoti kodano chimanga kuti alimi atera achasani ma trader amene sono anagula kuti azigulitsa ndena wafuna kamtengene okwera. Tumawera mokera ibusaga. Okay, kaduno mwana maona ngati kuti pamapo chimanga cha kuchipira kumapeto ambiri nomanyumba mukukwatira ndoti pasikano pakuti anthu ogula ukudya. So ndi mwana kulola mugenda atera ina jarani ndeno pakati kwa kaunta kakuti njala yawo wapo mtengo masunta.
komanso koda kuchokera kuti makhawa olembirana ndiye anaziza kuti mungu ndichaja na mtengo ina ndigwama kuti malinga mmene madera amene akugula papa muzigusa 60,000 kweza kuti mwina madera ena akugusa mwina 55 ena 55 zimatengera ndi alimene muda ndikugulisa koma pano palionde 60,000 Sabino simvekonso kwayo na amene ndiogula mwina akatifotokozera tikudziweni mwina achoyambirira ndikafupiza nditikudziweni dzina lake nditayejana Sabino tatifotokozera anafotokoza mavenda makamaka mitengo ya gulira chimanga ili kuno kumachimba makamaka asoka mutatauni yalionje inu ngati imodzi mwa amene mumagula mitengo inikweni mota ndengo wase ogula simakhawa kuti ndalama zimapeza muguda ndiye ndikafika pasibabira chimanga yake imasangana zimakhawa ndi mavuta amene zimakumana usanisiyana sopezera munakakonda kuti mwina mtengo utafika pali chimanga kana ndikafika pa 4,000 kana 2,500 milengo yabwino imene 2,500 chigoba Sabino mwina chifukwa chani Jadi saya drama matulila kama kaupe. Ya. Ndithu yawo chimene mandibera jezera ndi antena pano modzi mwa mavenda komanso modzi mwa anthu ogula makamaka chimanga tauni yalionde kuno kumachinga za blessings pano tilowere kudedza imamu ali naye ali pa line imamu wadzuka bwanji kuno kudedza jajeka bwino kaya mina mplanti ala office iyayi kuno kwacha bwino ndithu nkhani ndi imeneyi tafunsana Malawi nkhani zokhudza chimanga akuti bwanji chabwino apa ndi malo mmodzi amene sawachita business ine yogulitsa chimanga chima ndikudziweni dzeni kicho kubanda chabwino tazifotokozerani kuti mitengo mmene mugulitsira chimanga ndi mabwanji chimanga ndikuita ma 55 ndi 60,000 mitengo imene idzafika kwanji poti pakatipa panaliso kutsika kwa mitengo ya chimanga iwe chilenga sipo kali apo tunakuwa kwa mbiji na ruza chikuya ena malima mabuwa akulala kudireza chikuya kila kanga rudinji na tikilao olobe nasaka maji kulima chimoka soja taso chikuya ya jambo kwera bofu mwina pakuoneka tsogolo chimanga chimene chitha kubwera mtengo mwina pena anthu akukonzekera mtsako ya chimanga mu May aba zongo zibangu ngene nimene athanga kudireza ndezi mangoneka nimene zingaite themene wakalomba sithi ngene ndije kuzikhozela modali izikomo inu mensete ku Johnson Zini ine ndine social pardon sabe inu ngati mmodzi mwa anthu ogula mukuna bwanji kuti chimanga chikumati chikwera komanso chidzabwera chikutsika mtengo zimangotengera ndimene zinthu mmene zilili zimangotengera zinthu mmene zilili koma zimanga zimene mitengo yake ndi 55 inu ndinokhutira ndi mitengo imene zawena mukhoza kufuna kuti maka ngati kulonga kudedza kuti chimene chitsike chifike ngati mitengo mina ma 35,000 ngati mine boma limanenera tikuvomereza zoncho koma zinthu zimatengera ndimene ikunena mwina nthawi ngati ino kudedza kumakhala kachewere komanso zina za mdimba zimakhala kuti zikukololedwa mwina mukuona ndimasomphenya chimanga chikhoza kutsika mtengo imene vathenga kunena kuti zikukwera kapena kutsika chabwino ndithu ebyo ndimene ndachizira ndi amalawi kuno kudedza pa nkhani imene yachimanga tathokoza kwambiri imamu ali kudedza tibwerere kwa alendo athu tikambiraso ndi iwe Wanda nkhani ndi imene pakuoneka kuti pali kusiyana maganizo pa nkhani ya chimanga kuti achikuena chikhala chotsika si cha malonda chimanga ena akuti ayi ncha malonda mina funso langa kumanena kuti chimangachi chikuena chizikhala pa mtengo chizikhala chotsika chizikhala chokwera pali nkhani za fetereza mina sotiunikire kufetereza kumala kuno ndiodula ziziyenda bwanji zinthuzi
kunena kuti chikhale chotsika kapena chokwera palibe munthu angafune chinthu kuti chizikhala chokwera Elvis kupasidwa mpata tonse timafuna tizigula zinthu mitengo yomveserera malingananso ndikapezedwe ka ndalama kanthu andikunena zoona eti amene amayankhula anduna akambapo kukhaladi mchidwe wina wake oyipa umene anthu amagula nthawi imene chimanga chikupezeka kwambiri amachigulanso chambiri komala yenanso alimiso ngakhale kumasunga ndithu amadziwa kuti makhala timati lean period kuti kuyambira cha mu November, December, January, February mapita ukuku mitengo imakhala kuti yakwera kwambiri chifukwa choti chimakhala chimanga china chimene chimapezeka pa msika chatha ndi anthu amene anabisacha amachitusa pang'ono to create demand you know, so because of that ndi chitidwe oyipa mitengo ija makhala kuti yosokonezeka for government to think kuti okay ino mukubisa chanu ife tipeza njira kuti tikhale kuti tichite flood market kutenga chimanga amene atengera ku Zambia kucha is fine because at the end of the day consumer asangalala but however boma lomweronso lili ndudi ndoso muyang'aniraso mulimiso on the other hand ukuku consumer zisangalala mulimiso zisangalala because kuti consumer kadye chimanga mulimi amakhala kuti analima mpaka na wachikonza kuti ikafike kumene koko so this is an act of balancing mbali zonse ukukuzikoma alimi aphunzire kuti akhoza kupanga trust boma kwagulisa chimanga kuti ncholinga chokuti iwo sapeza kuphindu meti manene amuja ukatenga zimene zimalowa pa kuti munthu apange thumba la chimanga muzaona kuti zimenezozo ndi zimene zikuchita determine mtengo wa chimanga chifanga tiwe pa thumba la 50 kg likupanga cost pa fufupi mwina tengwesezereti ka 50,000 sizingatheke kuti iwe ugulise less than 50 kutanthauza kuti pali china chake chimene sitikuchita bwino pofuna kupanga thumba la chimanga kodi ziti mafetreza kapena alimi amene tikupanga identify ngati ndi alimi wasalimi chifukwa sitingakhale ndi wina aliyense okhala mulimi wa chimanga tikanachita identify so titakonza ku cost of production kuti for example if producing a 50 kg bag of maize is about 20 or 30,000 then selling it at 35 it makes business sense komanso kwa munthu ogula zikumveserera so tikuyenera tiyang'ane mbali zonse ziwiri chabwino tingotana ndaro wankhani wa tisanabwere kwa John Kapito Nelson Gonjani Palaini wadzuka bwanji ukasungu ai nenda tuka ku branch ya kumadzuka bwanji nonse tadzukanso lankhula nda Malawi tichezenso ndi akapito komanso anamalomba Palaini Wasada ntawi ndikuona kwa msameyo mkwandi mkako ndizingana mwanzo amalaba kuivele kasungu mbali iba no byashimanga mtembo ukhala ngati suku tazipiga ino ngadokula uno kwasungu pa 50,000 tege jeans wanakwenda kuti zimzikadboda ine makamanga tinogula chambiri ndi Abdullah Ishmail Kamwendo no kwasungu chimanga chambiri ya boma mitengo iona kuti atitene zindi kuunikira bwino chifukwa chonena kuti zipangizo zimene tikugwisa ntchito ngati fertilizer ndi wokwera kwambiri pamene chimangacho ndichotsika tikamachigula ndi mtengo weniweni sukudziwika kuti ndi uchipanga tikuno kasungu tiumagula 50,000 thumba pamene madera ena tinamba tagula 30,000 ngati motero bomalo limafunika kuti pakhale mtengo weniweni wokhazikika komanso zipangizo za ulimizo kuti ife atipatse zochipa fatigula mokwera kulisi kuti gula mochipa sabino amene ndi maganizo anga kuno kwasungu ndijezaso ndimaliza kuno maganizo ano pangani mene ndo pali mkangu kuyamba dzalani ine zina langa ndi Bright Bana makhala kwa akasaka kwasungu kwa ine sikuona kuti yonse potengera kuti amalauti ndi chisimu chomasunga zinthu kuzibisa umafuna kuti tizapweteka anzathu zikufunikira kwambiri ndiye kwa anthu amene adasunga chimanga manasunga kandi chani cholinga choti azachivulise zinthu anthu akuzifuna kwambiri kwa amene ndakuona kuti aluza koma ngati kwa ine ndinokhutira ndi mmene ndikupangira boma limene ayi ndisati kuyankhula kwa koma ndikuperekanso ku branch kuti mudirize ndi program imeneyo Elvis unokukafungwa Kwa Nelson tipite kwa John Kapito akapito pali funso paonena kuti kodi ku Malawi kuno amene amachita produce chimanga ndani ndipo anthu oyenera kuti apitirize kuchita produce chimanga sikuti wina aletsedwe pakhomo munthu othoka nkadimba komabe system yathu kuchita produce chimanga mmayiona motani ku Malawi kuno ngani yokhanga produce chimanga imeneyoyo ndi alimi yake ati ku Malawi kunoko sikuti ndikane kuti kuli alimi osiyana ayi mulimi wina nthawi zina mungochoka mu office ndapeza drama pakuti ndikulandikalike
ndifuna ndikapeze malo ndilime ndi pali mwina ineyo kuti ndiyankhe kwambiri za mulimi ine ndine consumer chimene ndimafuna kuti andipangire anthu amene amafuna zoti alimewo amene amazitamawo akakalima chimanga chija ndimafuna ine chimene ndimayang'ana ndikapita kunsika kuti chimangacho chilipo pa mtengo wanji koma kuti ndiapase ndondomeko alimi kuti ini omwene akumasatira njira izizo ndingati kumpasa mfuti mdani wanga amene onse kuti ndi adani ndi amene amatipangira chakudya koma tiyang'ane kuti kodi chimanga chimene chikuchinenachi chili m'manja mwa ndani nakale kuti dziko lina lililonse limadalira nkhani ya chakudya nkhani ya mankhwala nkhani ya maphunziro kuti kumenekoko anthu azipeza zinthu ngati zimene zizi mosavutikira ndiye tikakhala pansi tokuti tiyang'ane kuti kodi anthu amene ajawa akupanga katundu wacha kumene akupanga ndi ndalama zingati ndeti akwetekana ndikuti dziko silingayende kuli ngati chimozimozi kunena kuti kumwayi wathu masiku kuti ulipire mankhwala umalipira mwina kuti ugone akupanga timinti umalipira about maybe 10,000 kwacha ukwinzi wopanda kulipira chilichonse makuli madokotala omwewo kulino siyana boma ndi matengapo mbali pa nkhani za zakudya kuti kuti mzikomo kaya anthu alima ni mitengo yotani koma kuti mzikomo anthu chimangachi zakudyacho chikwafikira pa mitengo yosewa ngati mmene tikuonera pakali panopa iyi ni intervention ya boma imene yakwerapo yabwerapo chifukwa choti pakali panopa mavuto anzachuma akwapeza anthu komanso kofunikira kuti anthu akhale ndi chakudya ni mbali inanso kodi umbuyo kumesa timamva kunena kuti kunali mamega farm ang'onoang'ono mamega farm timamva kuti alipo okona 800 ang'onoang'ono aja anthu anasogwa mamega farm timamvanso kuti anthu amene aja amapasidwapo ndalama zidachokera kuboma kuti manga maka zokuzana ndi zoti mafetereza mbewu zote akagwiritse ntchito kodi chimanga chimene chinachoka kumene kujako mundati muyang'anisise boma linalowera pakuthandiza alimi amene tikone nacho ndendingani kuti alimi amene amathandizidwa amene amandayi imene ijayo chimanga chawocho chili kuti chimanga chawocho ndi chawo kapenanso boma linalowapo modzi anthunso athandizikire zimene tikala membaso pano pabwina ana maomba ankulankhulapo nkhani mwina yofotokoza nkhani za kuti minimum and maximum prices ayi koma tifunse kuti anthu amene anapasidwa ndalama zimenezi anamaomba mukamachoka pano mwina dandirenso lisi kuchokera ku nduna wanu kuti anthu amene anapasidwa anapanga mamega farm kubwina kulandirapo zipangizo zoti alimire zinthu zija ndalama zimene chazo ndazidaive makonsuma then ganso kuti akakolola tikabwera kunsika mitengo izinoinza kuti ndalama zanatingakwa ifeyo koma tisanena kuti tiphatikize production cost ni mtengo ya kumisika tiphansi chabwino akapito tapasekuso tapatse kupata ndingosiriza kunena kuti khani ziti zimasule musiyana timasule muna kuti amalawinso ndalama nzochepera ndi misika imene mukuiona kunsikayi tikupanga reflect ndi ndalama zimene anthu amalawi amakhala nazo akangonena kuti zikepo zonse zimene zimaola kupanga project chimanga anthu apa mupano kapito tipereke mpata kwa anamalomba tikuthokozeni ife chokhala nafe mpulogalamu yalero koma mukhale popo mumve mayankho chokera kwa anamalomba chifukwa mafunso anu amene mufuna ayankhidwe anamalomba tiyambe ndi nkhani yokhudza anthu amene amalima chimanga kumalawi kuno akhale ati mukutogwiza nazo kuti pakhale specific people azilima chimanga kapena aliyense adzilima fish ppt zina zotero komanso mtengo wa chimanga ukhale uti anamalomba mafunso awiri mdziko muno kwambiri mdziko munotu anthu tili ndi maufulu akuti titha kupanga china chilichonse kupanga bizinesi kupanga ulimi kupanga china chilichonsecho sitinganene kuti ulimi wa chimanga apange awa asapange koma kuti no pakhale ndondomeko zabwino pamene tikupanga ulimi umenewo chifukwa chake mutati muone kulima kategori ngapo pali mulimi amene amakhala osaukitsitsa mwina ndi 1 hectare ameneyo kuti angapeze fertilizer kumakhala kovuta chifukwa chake mbuyomu mwaona programu ya FCP ikuthandiza ngati alimi ngati amenewo enanso akumabwera ndi maganizo ena
kuti ayi mwina akathandizidwa kameneka kuwapatsa fetereza ochipayo mwina mwake tipange nzeru zina zakuti ayi tingotsitsa mtengo wa feterezawo kuti aliyense adzitha kulandira kupeza feterezayo awonso m'maganizo ena amene anthu akumakamba komano padakali pano kuthandizira anthu ovutikitsitsa ndi zipangizo zimenezo ndiye pala anthu ena amene ali maofesi ali kuthekera akufunano kulima chimangacho sakudaliranso salinso pa mndandanda olandira nawo zipangizo zotsika mtengo zimenezo ndiye amakalira ndi palinso ena ma commercial farmers amene akufuna kupanga ngati business zosiyana-siyana zolinga zosiyana-siyana koma chachikulu nchakuti chimangacho chikalimidwa kodino amene amapindula ndi ndani mutatimuonetsetse amenetu amapindula kwambiri ndi mamiddlemen amenenso alibe munda panopa mukukamba za mavenda kuti ali kwakuti venda akulisa mwakuti mumfunse venda anali ndi munda analima ayi iyenso anapita kwa mafamazi kunkuja ndikukagula atagula pa nthawi imeneyo adasunga holding nkhani ili apa ndiya kuti anthu akumasunga zinthu kusungako nkolakwika ndiye tikati tionetsetse bwinobwino chachikulu mwina mwake nkuona kwathu nkhani ndiya kuti ndiponso aprofesa ananena kale president athu manifesto yathu kuti mwina tikhale ndi timati organized market ngati mmene amapangira ku auction ya foja kuti no mulimi atha kutenga katundu wake kupititsa kumeneko akakumana ndi mabayala aja akaona kuti tithawugwani mwakuti ndimakapikisana kumene kuti koma panopa zimene zimachitika nchakuti chimanga ena panopa chimanga chili munda ena abwera mavenda agula kale munda mucho kumagula munda mucho chimanga chili chisanaume kapena chisanabwereke nkubereka koma nkwapatchiratu kale alimi ndalama zichi ndi mkhalidwe umene uwu ndi umene nokusokoneza mitengo yakuti no izikhala yokhazikika pa market ipa koma mukandifunsafunso nokuti kodino tipange bwanji boma yamba kale kugwira ntchito yake yabwino ikugwiritsa ntchito pricing mechanism kutsitsa chimangacho kuti chimangacho zikhala chopezeka kwa anthu chabwino anamalomba amene akuvutika ndi mtengo wa chimanga ndi uti ukhale uti anamalomba mtengo wa chimanga ukhala umene amalawiwo akufuna kugula ngati kucheni akugula pa 45 ena akugula pa 50 ngati munthu iweyo utayika poloko ike pa 50,000 ngati munthu sakubwera kudza kugula mawa utsika ndi nyengo yake imene ubwera ifo chimanga chikhala chiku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 
40,000 akakugula iweyo wafika 70,000 akagula wa 45,000 market forces chimene boma limapanga ndikupanga protect pa nthawi imene anthu akukolola chimanga amabweretsa minimum price boma limabweretsa minimum price musapondereza alimi powagula motsika mtengo wake ndiwo pamene mukugulitsa chimanga cha nthawi yogulitsa ngati inoyo imabweranso boma musapondereze anthu ogula okuja ukagula chimanga chokuti akadye muyenera kugula pa mtengo lezimene zachitika papa pobweretsa mitengo ngati yoyambirira kuti wa 42,500 kapena kugula chimanga ku Zambia pa mtengo oti tabweretsa kuchipanga land pa 42,000 izo zikuthandizira kuti inu amene munasunga chimanga cholinga chakuti mwapweteka Malawi dziwani kuti kuli chimanga cha 42,000 chanuchi chikukhalirani ndiye iwonso akuopa kuti chimanga chikasandikira kumaliza chaka chamawa chimanga icho chidzakhala kuti no china chaonongeka china iya ichalowa chafumbwa ndiye chifukwa chake akuchitsitsa kugulitsa izizo ndi ma market forces ngati ukuzoona kuti iweyo sungakwanise kupanga business iyo manga wopanga hodi iwe ifa tikwadandaulira wopanga hodi momwe tidandaulira ma-farmers ine nakakonda kuti discussion yathu ikhale wadandaulira ma-farmers osati ma middlemen amene akuononga the market system ya chimanga altogether. Ana Malomba tathokoza chifukwa chokhala nafe program ya lero ya kulinji bwana. Ziko mkwambiri ndithu ziko Wanda Malizani programu inu mawanutsiriza khalota manga usiriza ndokuti malingana ndi imene tinafunsira tolankhani athu ndekuti mtengo umene tawika ngati average ndi 54,000 boma limene likugulitsa chimanga motchipa kwambiri ndi ntchisi 40,000 boma limene laoneka kuti lodula kwambiri mukafukufuku amenewo ndi Neno pakati pa 75 ndi 78 boma kuyankhula kwa Ana Malomba kuti anthu aona kumene koko kuti wina amene akudulisa anthu sazimugula ndoti chinkakamira mwina will be forced to reduce chimanga ndi moyo tenti zichiyendesa bwino. Tathokoza Wanda tithokozenso nonse chifukwa chotsatira programu iyi pano pa Times ine zinanga ndi office wa hopo sekidwa kuti kupatseni nkhani mchengerezi. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji
Bakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani yako tia kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora lede siya odija Shirugu goshu yena manji Nanga kani zonya disa sikurijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukuriyani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji